je mo ko din wathi Nobar je sini Ongru subdivision andara je nok bai mani ge abor moti kok salakya sini SDM Bai respond kam maka ge bobo criteria full damage half damage kise misa bai mani abor ebong no bo category khomjang abor salakya mono saka je tabuk je baijak ekdom pura baisuk thangka je civil kemo tong tonai rong no bono first priority rinang thun je ekdom damage ng thamba kya gai abon pore further je kisa misa baijak bono khlainang thun okong no salakya bo kam respond dekya ge chung saima ka full damage ng ka 1,20,000 manai gai tabuk pula sekan 1,20,000 ni 15% tabuk no kisa misa samung khanya ne bagai bono dawi rijak nai ge verification complete mani ya gulo angkai je 15% diwe je baki tongoni rang o rang no bro fulfill khali nai boso jora to bisi nak lak dakti no khlai nai ne belai kaham no respond ma khabaro kaham no so mo te kena sauma khlai nai karon ge mo hai jora wo no khuk banya rong ni belai ke khari ma sikja karon nok tong hai si singlena nan jora phano mano nok si bai thanga khai bro tong nai bong no ko wan chu be belai khang bo pisai mi amui tongo abono salbun bum no bong bagai khasi goi tongo ngai tini kok samai jaglo to bosaw mo ek din bising khlai din nai ne jongke jora mana sinai aga mo to state government SDM nemti ek तरफ থেকে ang personally ani तरफ থেকে bo ang ani TDC तरफ থেকে bo ang mo khlai no to ang bai